Fika kweli xesha ngoku vice eloba masigoduke bancokola babazalwana apha bawubeka umcimbi kodwa ndiyacela into yoba nindingqinele uba mhlawumbi le nto ndizayithetha ndiphume ecaleni ndikhawulezise ndixolise iphele lapha kwezi ndonga kule mizuzu mihlanu Freme ndiyabulela kuthi xa bekuhlelwe ebhele umntu anikwe into kuthiwe jikeleza abantu bonke endlini athi awubuya kuyaxhomekeka uba uthe wawujikeleza endlini wabuya kusekho into na okanye ubuyingena so kwinto yonke ke yenzeke ngelishwa umntu oyantlonteke ngulo bethunyiwe noba ibuyile loo yintyana noba ibuyanga loo yintyana ityala likuye kodwa ngoba lo ebejikeleza wafelwa wawugqiba ngomhla wesithathu waphinda wafa umafevuka waphinda wavuka umafevuka ungenxa yeso sizathu magosa nebandla ndikholelwa into yoba noba yintoni nendigqiba uyithetha ngoku ngamachaphaza egazi ahla emnqamlezweni ixolele bamzama besithi hlala nathi ngokuba uza kuhlwa nemini seyisangene wangena ukuba ahlale nabo mhlambi from Friday Magaba ibiluhambo lwaseMaus kodwa ngoku ngoba Gildas zaseFalls Bay kubonakala ingathi yasonga fellowship weekend bakho abathi ngase sikulungile ukuba sibe lapha bakho abangabathi akho nto sayifumana ukuba asikho lapha simelwe thina uba ndihlale nalo mntu bendihleli naye apha ku-fellowship weekend kodwa ngoba besihamba noyesu apha endleleni ye-fellowship weekend ngoku kuyanyanzeleka Gildas noba igqitha yona i-fellowship weekend kungano yesu yegqitha kuyanyanzeleka into yoba simzamazana ngoba ngalo sistranger esi sizanyazanywayo awudibana nomntu noba kusedolophini ungamazi negama lakhe kodwa brother ngalo uyamzamazana umane usithi hlala apha nam ndicela siqaphele isizathu sokumzamazama umntu okanye umntu angafuna agqithe reasoning is very important noba umntu akumazi noba ngowaphi na uthi awuvula umlomo lo mntu usukumzamazama uba noba inkangelo yakhe ibisithini na kodwa ngenxa ye-reasoning nento ephuma emlonyeni ubani bakulungile oba lo mntu lona makasondele kum baninzi abantu asasidibene nabo abantu abasecaleni kwethu ngoku ngabantu ababekhe baqala bazi-strangers kodwa sebazamazama basondela kuthi amakhaya amaninzi aneepartners zimbini ngoba kwagqama i-reasoning ndava umntu asithi hlala sondela apha ecaleni kom ngoba kulungile
emlonyeni neqhubekileyo ephuma emlonyeni wakhe umzamazama. Baba bamzama besithi hlala nathi ngoba yona imini isisangene. Kunjalo njoku kuyahla le mini yeSunday ye-fellowship weekend kuyahlwa. Bamzamazama bathi hlala nathi ngoba imini isisangene. uMarko ke yena ke akacacisi kakuhloba ngobani na aba, kodwa ngoba uLuka yena ungumntu ongugqirha, ngumntu one-details, uthi uyammeshi noba lona ubuzabuza imibuzo uphendulana noYesu uyena igama lakhe nguKleopa, kodwa kukho sizizungu bahamba kuso bejiki beshiya isizungu eYerusalem ngabantu abanonxunguphalo. Ingase siyiqaphele loo nto leyo, baseda ababantu okanye ba-anxious, abayazi into yenzekileyo okoba izuphinda yenzeke nam. Mve xa yesithi uKleopa besiba nguye ozasikhulula ngentlawulelo ngenxa yebi-experience ayibonileyo dlakazi uYesu eJerusalem ngoku. Ibenzoba mababe nonxunguphalo, i-disappointment ibhala emehlweni. Yile nto uYesu athi kubo yintoni eyenzobana manibe mpatsha. Kakade umntu ohamba yedwa uthi matsha. Mntu ohamba yedwa uthi matsha. Abonakala, ubona nje ke lo mntu lona uhamba yedwa. Lo mntu akanamntu ahamba nayo, ngudingasebenzi uhamba phaa, uyabonakala ngonxunguphalo lo mntu. Unxunguphalo kaluqali baba noma lufikile unxunguphalo kwincwadi yeGenesis. Xa uAbraham benxunguphela kungafumaneki bantwana, wasuke wangenelela uThixo wathumela amadoda amathathu afika neendaba, iindaba ezimandi zoba inene uzaba khona umntu ozaba ngumntana kweli khaya, ngoba kaloku kufika unxunguphalo waphinda wanxunguphala. Bomama bam waGaren xa ehamba esiyashura wafaka iinyawo zakhe emanzini ngoba unxunguphaliswa nguSara ngasemva. Andazi into ekunxunguphalisileyo ngalo mzuzu, kodwa bambongoza. Uyabongozwa bahlabeli basekhaya, uThixo uyazanyazanywa. Indlela zozamazama uThixo ke azifani nezi za-outside. Owethu uThixo uyadunyiswa, uyazanyazanywa uThixo, usondele kuye ngentobeko. Ihambo yakho yenza uba uThixo asondele kuwe. Zasithi isizungu wasishiye eJerusalem umane usithi, ngoba kaloku iJerusalem likhaya lethemba. Kodwa ngoku ndibona aba bafana behamba beyishiye iJerusalem, behamba besiya emaphandleni, besiya eMahusi. Ngeli xesha omhlawumbi unxunguphalo kulo ngoku guilders zasekhaya zikho izinto okanye abantu obuthembele kubo basuke begqitha nakusinda usizi. Kodwa ngoku mbongoze ukuze uThixo ahlale nawe. Uyahlala uThixo ucengwa ngoba bavumele. Uthathile umbhali wangena wahlala nawe. Akangeke uThixo wethu ngexesha lakho lohamba udinga emimangweni, uhambe eMahusi ungaboni mncedi wakuhlaba ityala. Our God intervenes ngoba bambizanga kakade uyazakabizwa ongumsindisi wethu. Sibona ngeli xesha engenelela kule ncoko yabo, uhamba nabo babona bakufanelekile okoba makabe lapha ecaleni kwethu. Bathi hlala nathi ngoba siza koyika, bagutyungela kukoyika ngenxa ye-experience. Okoba i-experience yakho yenza ubana ngaba uphelelwe lithemba, unxunguphale. Ukhona uThixo wethu, mbongoze, umfune
kusenokufumaneka ngoba kakuthanga ukho kufuphi kuwe okwakho nje kuphakamisa isandla uthi izapha hlala nam ungandishiyi ndingenamncedi hlala nam uThixo wethu ke uzawusigcina hlale nathi noma fevuka ke nguye lona wenzoba izinto zakho namhlanje kuyalayita ngomso kuyacima ingoba naye wayekhe wazalwa wavuka wahlale yadesi wavuka ngomhla wesithathu wathi ubona uba uThixo ingathi uyagqitha kuye phezu kwendaba hlazo ndimve phomboloza esithi Elayi lamasebakathana Thixo wam undishiya ngalina uyakwazi uThixo kwaye umntu uyaphomboloza ngoKristu Nkosi yethu amen.